Kiambote kieno akitata kimama. Ndumba yo matoko mono wa mwanenu, mono wa lekenu, mono wa mpangenu. Ngizi didi akampa sivuto moke na mwamundingeto ya kikongo. Mwamundingeto ya kisinti endinga ya mfuno, endinga ya luzito kikilui. Ingeta mono kikilu, lulendo kikilu ntoma kalanga lwa okinavo. Ndevova endinga kisinti, ndevova endinga ya kikongo, ndinga ya nkakazame. Idinavo. Ngizi didi akampasivo. Ya moke na peyo yeno, pangizame, banabevuvange ninga kikongo, banabeguange ninga kikongo. Pasivo, tuanata kaka endingeto ya kikongo kuntuala. Tuanata endingeto ya kikongo, pasivo ya savu kanga kaka ntangu za onsono. Kaifu kiko idinavo. Mono wa mpangeno, mono wa lekeno, mono wa mwaneno, mono wa kundieno. Ngizi didi akampasivo tuwa moke na mamunzila ya vide kiaki. Unsamu ngizidi wao, utadidi kwa hita ontono babanti antangwa. Kwa hita ontono kanti, tete ya yantika, moko kiame, ikulu bokela nga voluiza, pasivu la sona mamuamu, kanali yetu ya YouTube, ndinga zetu pasivu, tuwa mokene nango muamu, muna kikongo, muna ndingeto, inga, katulenti mwenanga, kikongo keto nchoniko kikongo kakina, ndinga ya nchoniko, ka ndinga ya nchoniko, ndinga kwa nikikilu, ikalanga boncho kwa ndinga za onchono, zinazivuvoka nga papa, chantangwa, kina vomono inkongo, yenompe, lokunda anda, lwa kongo, tufete kikilu tombola, endinge twa kikongo, yendo kuntuala, edina voluiza, lwa toma sonama, wa volu kote luma muna YouTube, muna ndinga zeto, o tatalange videos as o tomene wei kutube povelanga o yangalele yangalele ye malongi ngita vana wenda nyema ngolembo wa una ukalanga vana yando o nyemene lembo voko yangalele mpeko ye malongi o nyema mpeko ane lembo wa una utadisanga mpile ya evo ki yangalele ko idina vo Luiza lwa sonama muamu kanale to ya YouTube ndinga zeto to mokene nanga muna ndinga kisinti matondo mainko ena ontono lukunda anda muna njila ya vide kiaki wao ngizidi wao ye moko kietu moko ngizidi kiao onto adiambo unavo endimbo kezi salanga montoko kanti omuntu yo salanga endimbo wao into adiambo moko kietu kia unu jamu danki ngizidie moko kia kivo ndimbo kezi salanga montoko kanti monto salanga ndimbo kadi tutoma monanga kikilu vavanti antangwa kwa ndonga kikilu ovo nzambi mvene mpwasikile ya inavo kamonange bimpata kamonange binzimbo tutoma mwenanga vo banaka bena enzimbo ko banaka bena impata ko benavo bakondwa mfuno kabena mfuno ko kyongolo ke unako yeto aoncho kikilu mfuno kweto tuina kadi vonzambi wavanga vo yeto aoncho kuto tuan kwa mpata nani wadi kwenda sadilanga mnanjwa nkwandi kadi yeto aoncho vo tuna enzimbo yeto aoncho kuto mvuama nani wadi kwenda sadilanga mnanjwa nkwandi yidina vo umuntu une enzimbo mvuama une enzimbo mfuno kena obana mpe banto babana mpe kabena enzimbo ko ya mpe mfuno bena mfuno kwa kikilu bena idina vo yeto aoncho no mfuno kikilu tuina idina ngizidi moko kiaki kwa yeto akongo twa mokene na kyompe mwamundinge twa kikongo twa zayanga vo twa kalanga engindu twa kalanga vo imabanja ovo vomuntu unavana mbeleto vomfinangani ame kalanga yani kena kikilu ye mpwasikile za aziko za nzimbo za mpata vokene mpwasikile za azinako omono vongeye unebi mpwasikile biabina kulendi tadile muntu ndo ayona ko boncho vo
kima kya kondwa mfuno kulendu kuntadila kovo ngase lekwa kya nkatu. Kuma kya nkinge una ina enzimbo. Kawa una kutufete kadilana. Tufete tumakadilanga kaka yenjola. Kadi enzimbo ezazi. Kwa utu kaza uko. Kina tugutukanga. Moko yo malu kaka tukuizanga mauna. Kakima kimosiko kanikute ekia kiki nkuto mvoete munani tuami. Kia iza kia uko. Vavancha ntangwa ya iza kio guana. Idina vo. Muntu kwa nikikilu ovanga ngenjimbu. Muntu kwa nikikilu kwenda vavi ngenjimbu. Muntu kwenda sadi ngenjimbu. Kantike njimbu kozi salango muntu. Kadi voki vaikidi kuvonge yo kuvaikidi kuvoko le sala kuvoko le tekako. Njimbu kezi kulu akila kuvana wina. Njimbu kezi kulu akila kuidina vongeye muntu. Mono muntu yeto tukuenda nga vompasi tuwa vave njimbu. Pasi vo tuwa tomese oluzingulu etu. Idina vo kawanta onto no kompe bene ila odio vo wake vange diambu diani wake vanga ke salanga ovo wake tekanga bosiki lenda mpevo kamanta mnaluzi kakumampe muntu ya njimbu za ingi kakumampe mvuama taunzan kaka obantu bankaka bekalanga onjimbu kavava mpasi vokwani kaka kadilanga vonjo kenaya uvu ya fitila kafitila ngenjwandi kanti obantu bankaka mpenjambi wabava lau ya oyantikidi kwani momo mwa fioti momo mwa kete kwani kayantikidi kanti onjambi mpe unsambwedi mente okumini mpe nkwanjimbu kanti obantu bobo kikilu bekumanga vuba kwa njimbu bekumanga elulendo olulendo lwa monavo obana kabene njimbu ko benavo kwa mono kutu kilendi kuba monako kwa mono kutu kikuba monanga kutuko kikuba sala mono ngina ibia onto ngina bia wentatu ngina bia ukikilu makalu ngina mao ezinjo ngina zao enki ngina yawele kwa ya onton wow kia diambo konda kubava vila kiongolo ke wau nako adi tufete kadilanga tufete kalanga kikilu yekudi kulula voye to wantu tudi kulu ede nzambi bosike kutu tombola nzambi bosike kutu mantisa nzambi bosike kutu lava na fulu kikilu gonjo muntu aonto bosike monavo ondi wa muntu kikilu nzambi unayandi kanti vo unakwa kuvo ye njimbu zako kanti mpe kudi manginika nga kaka tangu za onto ngewo wakidi mangini umavembo kemekulu kanga kwa ukaka mekadilanga kamena kikilu mama mboteko kemikalanga mama mboteko kadi muntu unakwa nikaka vo muntu utakumona kwa nikaka kovo kanikutu vo laukena kanikutu vo zowa bambu tabavo vavo ndoki akukala yandi zoa dia kukala yandi idina vo kontu kwa muntu unakwa ni mfuno kanana kovo unulumbu vompe ovovele vo muntu aonto unakwa ni muntu ndunampe okuvanga eliambu jambi kukunza yako nani kivovele kovo kita ovova kovo avavo wabake nkangwa onto avatadia kokalanga vo bakumakutu ya onto novo mfinangani zako kanti kanimbote ya yankato utaluta vo avevela ngavana ngembote mfunu kwa nidina kadikatuzeko diambo muntu kakadibakanga ntiko muntu kakadibakanga wavu vavana ngeye kinavo wadimanginika kaka ngeye inkwa njimbo wadimanginika kaka ntangu za onto wadimanginika ovo diambo dibaki dio vavana vo diambo dibaki dio vavana nani okutulo moko omama meka kumvovesa nge moko kimosi bakalanga kiao munakileke
Etata di mosi vana vakalanga vana vatadiao. Etata di adina binzimbo kakalanga biao. Wa vana belo kiao vo muntu fuidivo. Yani kaeleleka ngako o kuzalala. Kaeleleka muinda kakawakole makanetenge wele siso vavana mpasi wakiele sanga awantu beno vavana. Kanti yani muntu kunanzo kwani kavutukidi kalelenge kuvazalala ya wantu. Wa lumumpe olufampe lu konkotele vana muelwandi kafuenge ko ofuidi kafuenge ko etata jadina ofuidi obantu mpe vana belo batadile ndio tata yani minda kaka kaizidi natingi vana zalala vo mia kiese sanga ezalala owawu yani ofuidi yani kavuendenge va mafu wa mawantuko kalelenge va zalala ya wantuko wakina vuiwo wina koncho kwa muntu mpe obakidikako muindani bele siso vavana disongelevo kavenenge mfunuko kwa bantu babana bafuilwanga yani kama onanga kakavo umuindo wa una ufuene kwani walumbo yani kafwa kavena muntu kwaenda kunazala la kiandi kavena muntu kwaenda fua wayenda vuanda kuna mafua mandi kanda diani kwani kaka unabakala kante mpina nganiza ontono minda kakabaenda sisingi disongelevo koncho muntu unaimfuno enzimbu kazilendi kutukatulanga kimuntu ko yeto wantu itufete tuminanga enzimbu kazilendi usakututuminanga ko yeto wantu nzimbu kazilendi kututuminanga ko yeto wantu tutufete tuminanga nzimbu zame yema vangilai kanti ketuvangi ngikovo vo nzimbu nginaza wana mbakidio omavembo mene vazangi niko wau mbakidio nzono kimonika kutu wantu ko beluto vavana mono nzono kadi wau kaka diam dianki moni diatanga mumakalu mambote diam dianki mono sumbange inkutu yambote diam dianki mono ngina yezinzo emapangu kancho una ke wauko yeto kikilu kanda dia Kongo mono mpangieno mono mwaneno mono nkundieno mono nlekieno ngizi didia kampasiwo tuamoke na kake dia didiambo edia didiambo ukikulu la nzambi seka zangula voyeto mosi tutakudizangula kaka ntangu za onzo tutakudizangula nzambi kinaka kutu niemaka kavamba tantu kuluka ovididi mpova ovilo kwa kuna vokefua kakako tanza kauna kwa ukimoyo kanti wantu kebeku bakisila ngadi akampoasi kila kwe kaenda kwe kakali idi navo oluzingulo alutufete kala kikilo ye fukikili ina yambote tufete zingila ya wantu vomwene vomuntu ndo ayuna saku baki kutesanga ndo ayuna kikilu vavuka kanti muna vavuko kwa kuna ketuvovele kovo wamona vongase kima kia kondo mfunu ngeye vavuka kwa kukaka kanti vomu njila atungwene vo mvene kanimbota koko vo au kavena kwa nidiambo kanti yeto wantu nulumbu twakuma kotokaka muntu osumbange inkutu ina ya ntalu muntu toma diatanga muna kalu dia mbote yokuza kuvane mbote nani ndo ayo kwe kutokumwena kani omafwa vana belo kwe kumwena kwe kumwena yani okuza sangana yowantu bakondo mfuno yendi akaseka bokelelwa vo akondo mfuno kyongoloke wawu nako nzimbu kezisalanga muntu ko kanti muntu yosalange nzimbu kadi mono nginazawu mombazi nenda kondwa mpe
Nkhondo lokikilo kanti umuntu ndo anokondo lo uno ombazi mpeyani singakumvyoka. Kanti vuto tumakala umuntu ndo aina busiketi umavuva emona nkento ndio kikilu bika yansadisa kumakia nki muntu ambotika kelenge kinakakelevo kinakakalangavo kamonange nzimbo yani kikilu katoma sadisango wantu kanti owunu lumbu bosugwa kutu ondio ki mokenesanga kutu wantuko ki gyuvulanga kutu mavimpi kwa wantuko mukumakia nzimbo idina vuke tulendi vangilanga mama mpileo tufete soba kikilu tufete soba kani nzimbu zetu tunazao tubake nzimbu zetu tutula zo vana zivuende kwani vana zilunda menanga tutudila zo vavana kante kimuntu kikilu tufete kalaki yao tukalanga ye kimuntu yembakisilu yemabanza makimuntu yidinavo owa unsamu nkele wao pasi voto amoke na mnalumbu kia unu vonza ambe kutulunda diako kutusadisa bositu kuiza diaka pasi voto avovela diaka mambo mankaka mana matadi kaka oluzingu lweto vavanchantangwa mana tutamona mana tutagwa imama na inkala kuiza mmoke ninayo yeno mpasivo twavanasa na kako malongi twazibusa na ngampe engindo ntangu zanka muntu ankaka uvangilanga jo diambu kantika zedio kwa nikovo diambi di kalanga ovo ketoma jo nanga ketoma jo moina nganto nako kovo diambi mvanga kanti watu tavova bosimpeke kuza pamu kavo diadi diambi mvanga bika ya vanga ya vangulula idinavo nzambi kakala eno kalulunda kandunda pemono bosinkwiza dia kampasi voto amokena mwamundinge twa kikongo yo luto masala.